pueblo ta haña ku impuesto ta traha un tiki disproporshonal pa lokual ta e maneho di e invorderingsbeleid. Ta haña ku mira por ta komersio ta haña mas fásil na yega na un areglo di pago i e persona humilde, e penshonado mes, difísilmente ta haña kisas un kontesta òf ta akudí, pero bo ta haña ku kisas e servisio di kliente tin mehora pa hasi na dje òf tin ku warda hopi largu. I kon kon ta bai solushoná e problemátika aki? Pasobra e pensamentu di for ta ku e invorderingsbeleid ta muchu agresivo riba personanan humilde i Individual? Personanan ku Ok, penshonado. Esei ta un bon feedback ku bo ta duna mi. E mi lo mi nos lo mester haña e feedback aki pa nos por hasi algu kuné. Naturalmente tur kontribuyente ta un kontribuyente. Dus momento ku un kontribuyente ta bisa no, pero mi ta haña ku bo ta bo ta saka e sweep muchu mas duru, muchu mas lihé, seka esnan humilde i e komersio ta get away with murder, nos tin ku wak inderdat si esaki ta e kaso, no? Pasobra e instrukshon na na nos funshonarionan públiko pa ku invordering ta ku tur kontribuyente mester paga. Loke si nos ta wak ku hopi biaha komersiantenan òf kontribuyentenan ku ta paga winstbelasting, loonbelasting, ta kuminsá un negoshi, ta stòp e negoshi, ta lag'é bai fayí, ta habri e negoshi bou di un otro kapa. Dus nan tin otro posibilidatnan pa por move, bo por bisa, e aktividatnan bou di un otro negoshi ku un persona individual, no? E persona individual por sali bai Veruba, pero asina mes e debe ta keda eksistí i nos por bai su tras. Pero mi ta haña esaki ta feedback valioso i ta algu ku lo mi bai bai tene na serio i papia ku nos ekipo di maneho, pasobra uiteindelijk ta un maneho mester tin, no? E invorderingsbeleid ta un un beleid tin ku ta konta pa tur hende. Mi no sa si bo por ripará, nos ta tin un benta, diferente benta públiko ku ta trata tambe komersio. Ema ku e benta no bai dor ta pasobra e komersiante òf e kontribuyente a yega na un areglo ku Departamento di Impuesto i si e kibra e areglo atrobe nos ta sigui den e mesun ban bisa trayekto di invordering pa ku nan. Pero e ta un feedback valioso ku mi ta apresiá i nos lo bai wak esaki di serka.